Sopite ho, adeh a keima eihechen behseh lou lai ho dinga kahin seinom ahin, kei hi Reverend Father Seikhojang Singson, Assam gamsunga kon kahin, houna tong kahi, hinla houna tong hi jing jongleng nam mite ngailutna nei mi khat kahi jeh chun, nam mite lah a kineppi thei lamkai ahung umdoh ding hi kataona thupi pen khat ana hi jeh chun, tunin, tulai tah a nam miten akineppi mama jing u mihem khat, ama chungchang thu themcha khat kahin seinom in. Ama chu koimacha dang ahipon, Doctor Lamtinthang Haokip hi ahin. Ahung kondohna chomcha khat in ga kisei le, ama hi March 17, 1982 a chu Kholip kho Saitu Assembly, Kangpokpi District, Manipur muna hi ana peng ahi. Ama hi apan ana thisan ahin, anu meithai chun ngailutna neitah a ahin vetkol a, chate chu ahin khoukhah, taona toh thu ahin khoukhah jing mi hi ahi. Ama hin tukum, kum 2022 hin Manipur General Election Assembly Constituency, Saitu Constituency ahin, ahin te anin. Ama hi a constituency mi seh hilouvin, mun tina Kuki chate um state dang dang a hon jong, Manipur pam lama hon jong, angaisang mama le akineppi mihem khat hung hidoh in ahi. Mi jouse atehsehna mi tampin akineppi chu MLA atet hung kai teitei le tin tun a result akiponna ding nikho phabep khat avat nalai in, ina ngah hat diu ahi. Hinla hiche khokhel lampi a chu MLA kai hihen lang kai ta jongle Doctor Lamtinthang Haokip hin mipi ding hin na hin tong thei inte, hin tongdoh inte ti hi kinepna lentah inei u ahi. Tuhin Doctor Lamtinthang Haokip mipin hitobang chan geiya akineppina le ahilou le angaisangna ajeh hi phabep khat kahin seinom in ahi. Amasapen in ama hi anun ataopi jing mihem khat ahi. Kaseinom chu tuni a anun ataopi jing cha khat chu chonkhel lou ding, chule Pathen in amanchah teitei ding ahi ti hi mipi tamtah kinepna khat ahi. Tengle anina a chun toh ding kicheh tah nei mihem khat ahi. Aman achehpi Youth for Change, eipao a gale ding chun khangthah hon kikhelna semdoh tauhite ti hi achehpi khat chu ahi. Kikhelna aum angai inam sung uva. Agenthei genthei thei talou ding. Hinkho nom a hin man ding. Tengle dan dihlou a na kitohna ho suhmang a um ding. Kimelmatna lungthim ho suhmang a um a kicham del a chenkhom ding. Kikhelna tamtah ahi ngaichat ahi. Hiche podoh dinga hi kicheh tah a aman thil khat hi achehpi ahi. Hiche hi mihem ho, mi tamtah ho kineppina khat chu ahi. Tengle ama hi nam ngailu mi tah ahi, nam mite ngailu mihem khat ahi. Adehsetna dan dihlouva nam mite kibol genthei nam kichotsopna ham hi aman thoh theilou hel. Alung le akam mangcha a seitheina chan a ngampel a thusei jing mihem khat chu ahi. Tengle alina a hi ama ikineppi nau, Doctor Lamtinthang kineppi nau hi Kuki nam mi seh hilou hin, dan dihlouva kibol koi nam koi jat hijongle ama hin angailutna adinpi ahi. Ama hi nam ngailu seh ahipon, mihem ngailu ahin. Mihem ngailu chun mi jouse homa na atoh ding, mi jouse angailut ding ahi. Ama hi nationalist seh hilouvin, humanist khat ahi jeh ahi, mi tamtah kineppi ahi. Tengle abana, Doctor Lamtinthang ikineppi nau le ingaisang nau hi, hangsan tah a thudih chepi a, thusei a, dingdet a pang ngam mi hi ahi. Hiche ho jouse jeh a hi, mipi, mi tamtah in ama hi ingaisang uva, ikineppi u ahi. Keima jeng in jong ama hi, kimaito in kimupi kha poi. Kakihetto nau aumsun chu Facebook dunga kei jong nam ngailutna thudol ipoh lel tengle, aga kisun jin, aga kisut tengle aman jong like ahin bol jin, kum khat kum ni masanga kona chun. Tengle aman jong nam thudol a, nam ngailutna thudol a, article ham ahin sut ham, ahilou le line khat line ni ahin sut khan jong like kaga bol jin. Hiche chu ahi jingin kakihetto na. Hijongle tahsa tah in, mukha hih jongle, kei nam mite gentheina ngailu tah a, mitlhi longa taona ana nei jing kahi jeh chun, ama hi keiman jong ngaisangna lentah kanei in ahi. Tin, nangho chengin jong mi tamtah in ingaisang uva ikineppiu chu ahi. Hiche jeh a hi tuna kasei nom chu, amatah in jong mipin angaisangna le akineppina ahin tohdoh tei ding hi, ama jong ikineppiu hi ahi. Achainan, Doctor Lamtinthang Haokip, Pakai Pathen phattheiboh changin lang, nachena ding nakalsonna jouse a Pathen in napuihoi jing hen, nalungtup banga mipi lah a kikhelna hung um a, nanga kona Pathen phattheibohna mi tamtah achan ding hi kakinepnau le kataopinau ahi. Tunia ihoulimnau, Doctor Lamtinthang Haokip thudol a ihoulimnau hichan hin ana chai hitin, hiche video ve jouse nabonchauva kakipah in kahin phong e.